Tikulandireni ku programu inanso sabata ino ya kulinji pano pa Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Sawahawa. Iri ndi programu ndi masanthula nkhani zokhudza dziko zikulu zimene zikuchita impact miyoyo ya anthu. Ndiye lero tikuyambira nkhani yokhudza amene achitira mu intro muja kulimbikitsa amayi kuti atenge nawo gawo pa maudindo osiyanasiyana. Ndiye tikhale ndi alendo athu angapo programu yaleyo tikhale ndi Amagi Kathewera Banda amene ndi board chair INGO Gender Coordination Network, komanso nda executive director kapena mkulu wa bungwe lija la WOREC, Victor Chipofya amene amathirapo ndi amanga pa nkhani za ndale, komanso mmodzi mwa anthu amene akupikisana nawo pa udindo wa phungu amene ndi Roda Gadama Misomali furukozere kuti akufuna kuyimira kuti. Komanso tikhale ndi Wanda Msisi ya studio muno angatithandize kusanthula nkhani zimenezi. Ndeyayi inu nonse amene mukutionera pakutsera pa Facebook komanso amene mukumvera Times Radio tikulandireni. Wanda, tikulandireni ku programu yathu ya kulinji. Ndathokoza ndi Elvis. Komanso talandira alendo athu onse amene mwatijoyina kudzera pa line Amagi Kathewera Banda, Victor Chipofya komanso Roda Gadama Misomali. Tikulandireni ku programu ya lero ya kulinji. Yeah, ndithu Achipofya mukutimva swet? Chabwino komanso ndi awezi Gadama Roda Gadama Misomali mukutimva? Aumvika mwina mwaje. Aumvikira pansi ndithu ndeti tiyese kuti Christopher Nkosi abwere mu studio muno atithandizire kuti zoyenda bwanji. Mwamene tingamba kaye ndiwe Wanda ngakhale siwe zimayi. Pano pafati amene azimayi ane wake. Koma zikuoneka ngati sakuveka bwino lomwe ndiye mwina sititha kuamva bwino ma comments yawo. TS pamenepo. Hello, mukutimva mai Amagi Kathewera Banda mukutimva bacha tatayesa ndikulankhula mepo timve kuti mukuveka motani. Ndikukumvani bwino. Pamenepo ndiye muli clear. Ndiye tiyambe ndino azimayi. Tiyambe ndino Amagi Kathewera Banda. Nkhani imene yolimbikitsa amayi kutenga nawo gawo maudindo kuti azikhala ndithu atsogolera azitsogolera kani makampani mu kundale kumene ifatisa ngutenga kundale kokha koma magawo osiyanasiyana neni maona ngati nkhani yake agona pamenepo. Nkhani imene imene tingopita mbuyo pang'ono inayamba chifukwa chani? Okay, zikoma kwambiri ndifuna ndipropose pondilola kukhala nawo pa programu iyi. Nkhani imene iyi inayamba pakale. Kuma kwambiri mwina inafika pa chindende 1995 pamene anthu anapita ku Beijing ku China. Kumene kwa kunatulutsidwa chikalata imene amachitcha kuti Beijing Platform for Action. Mmene momwe muchikalata chimenecho ndimene munatuluka nkhani yokuti pakufunika ndithu kuti azimayi nawonso azitenga nawo mbali pa maudindo osiyanasiyana. Chifukwa chozindikira kuti ndi maudindo osiyanasiyana amene amakhala panga ziganizo kuti zinthu ziyende bwanji. Mwachisanzo pa nkhani ya ku parliament azimayi atenge nawo mbali ku parliament. Chifukwa kuti ku parliament ndimwe kumatuluka ndikolingati kumpika kwa dziko, ndimwe kumatuluka malamulo oyendesera dziko, ndimwe kumatuluka mabudgeti oyendesera dziko. Nde azimayi nawonso azikhala nawo ndi mbali yoonetsetsa kuti nawonso akutenga nawo mbali popanga ziganizo kuti dziko lawo liyende bwanji, pozindikiranso kuti chitukuko cha dziko sichingayende ndi mbali imodzi yokha. Soyeza kuti abambo okha sangangoyendesa okha mbali yawo, komanso amayi akhalepo kuperekanso nawonso maganizo awo cholinga kuti even chitukuko cha dziko chikhale chokomera wina aliyense, chikomera abambo, chikomera amayi. Ndiye kuno kwathu kuno ku Malawi ndiso ndi constitution ya dziko la Malawi imene inakhazikitsidwanso 1994 1995 around that time yoonetsetsanso kuti amayi nawonso ali ndi ufulu oti nawonso atenge nawo mbali pa zinthu zosiyanasiyana zimene zimakhudza miyoyo yawo. Ndiye tikanena kuti kodi inayamba bwanji? Inayamba ndithu pakale koma mwina pa chindende inafika 1995 pamene anthu anapita ku Beijing. Chifukwa kumeneko ndimene kunatuluka chikalata cha mvemvemve chonena kuti amayi nawonso azipatsidwa nawo gawo kutenga nawo gawo pa maudindo osiyanasiyana. Roda Gadama Misomali mutapikisane nawo pa mpando wa phungu mutifotokozedi amene mufuna kupikisana nawo, koma mukamaona chokera 1995 kufika pano sizikutheka abeti zoti amayi ambiri mukhale pa maudindo. Pakuvuta ndi pali niyo according to experience yanu? Zikoma kwambiri ineyo ndikupikisana nawo ku Mulanje Central ngati phungu oyima padera oyima pandekha. Maganizo anga ndikuganiza kuti zovuta chifukwa chonena kuti ma political parties or ma party athuwa
samapanga chiganizo chonena kuti achite aikemo azimayi mipando imeneyi. Tsopano tiyang'ane kuti kodi tikamati political party ndi chani. Political party ndi anthu, okay? Ndi anthu amene amabwera nkupanga political party. Ndiye ndikamanena ndizinena za anthu because ndi amene amamva. Kwa political party simamva, koma anthu amamva. Anthu amene ali political party ewo samapanga zinthu zoti amayi atani apeze maudindo amenewa. Mwina afunso lake nkumati achite kupanga chifukwa chani. Ndabwereza mfuso. Funso nkumati mmachita kufuna pakhale ma deliberate policies. Ndikakunga ndikumvani bwino. Chifukwa chani pakhale deliberate policy chifukwa chani? Ndi chifukwa chonena kuti kwa nthawi yayitali mzimayi wakhala kuponderezedwa. Tili ndi zijapa chizungamati ma stereotypes. Tikamakhala anthu ambiri amaganiza kuti mzimayi sakuyenera kutenga maudindo. Amaganiza kuti mzimayi ndopanda nzeru. Kapena mzimayi sangathe kuyendesa chinthu. Amaganiza kuti mzimayi amaganiza ndi ma emotions. Osati kuganiza ndi nzeru. Sizo musanapire sizoona. Ma stereotypes amene wasoona. Sizoona. Chifukwa tikatenga pa domestic level, tikatitenge pa khomo. Mzimayi tu ndamene amamanga nyumba, ndamene amamanga khomo. Muchizungu timati microeconomic level. Pa microeconomic level you find kuti pa khomo pamene pali mzimayi wanzeru zake, khomo lake limakhala bwino. Ndiyeno mzimayi chifama yang'ana umoyo wa munthu in its totality. Osangoti mbali imodzi. Pomwe inuyo azibambo mumapita mukamakhala chomwe mmaganiza nde microeconomic level chonera kuti mukufuna mukayamba ntchito mufuna mukagule galimoto mufuna mukamange nyumba yayikulu. Mzimayi akamakhala amayang'ana kuti kodi pakhomo pano anawakhala bwanji, pali zakudya, pali madzi, pali agona pabwino, akulandira ujeti, akupita ku school, akuphunzira. Mzimayi amaganiza zinthu zomwe zili zofunika kwambiri pa moyo wa munthu, moyo wa munthu asanambe kuganiza zina zomwe zibambo amaganiza. Zibambo amakhala choka pa khomo asanasiyepo chakudya china chilichonse. Andi akamachoka sikuti so amaganiza kuti mzimayi akakhala pa khomo paja apanga bwanji, amangopita kuganiza kuti akamabwera azapeza zomwe atazapezeza. This same thing is my channel translate kuti mapolisi athu akuyenera kupanga zimene zizi kuti tizitenga mzimayi uja. Chifukwa mzimayi uja akapita ku nyumba ya malamulo, for example, kumweku chako mapolisi amene mzimayi atazikabweresa akhala othandiza moyo, akhala moyo othandiza at national level. Zimene zozo ndi zomwe zitapangise kuti dziko lathu lino lipite pasogolo. Chabwino tive kwa Wanda kuoneka ngati ndi fundo nayenso imene afuna fotokozi apa. Is it true kuti azibambo tiyambire pamenepo kaye sangayenese dziko paokha? Ndikuona ngati kuti discussion isamakhale yochita compare and contrast. Ndimaona ngati kuti tikangoyamba choncho timasokoneza. That's why muona kuti nkhani ya gender yakhale kuti vuta. Nkuona kwangeti timakhala ngati kuti mtengo tufuna tiyambe kukwerera kutsonga. Muone mina mayankhula mayi Gadama ndi Somalia timamvesera bwinobwino. Zikumazaoneka kuti koyambiriraku kunyumbaku kwayamba kale kukhala ma biases. Mwana wansikana uja sakupasidwa mwayi wakula ndi ngati image chache all of a sudden anthu amene amapondereza aja tikuwauza kuti mpase ni chance atsogolere. You see now akulabe ndi maganizo opotoka. So ineni mwana ngati kuti I know kuti pakhala efforts ambiri ofuna kuti because palibepo science imene natuza kuti wina ndi wanzeru kwambiri posanzache. Ine sindimayiziwa science imeneyo. Nzeru zathu zonse ndi zofanana. Tikoza kupanga zinthu zofanana kungosiyana kuti matupi athu angosiyana. But mutati muone kwambiri chimene chimativuta mwina madera ambiri akuno kwa Africa ndi chikhalidwe chathu chija. Kuyambirano mumabanja mwathu muja tikamabadwa upeza kuti kandama kakhala kochepa apite ku skulu ndi mwana wa nyamatayi uyaza kwatiwa. It's like kuti umayamba munthu moyo wako uja anthu ena atauchita decide. Ndezi kumakhaza ovuta kuti ukautembenuze koko. So ma efforts ambiri tinakati tiziyamba kupita kuma household kumaphunzitsa kuyambira kandi ma nursery school kandi ma Sunday school mathumu kuti tizikula nacho chimene chocho kumamvesesa kuti
ife tonse abambo ndi amayi zeru zathu ndizofanana tikhoza kupanga mofanana andipofuna kuti tinene kuti mzimayi akhoza kupanga zinthu asamampange compare ndi mbambo kuti ya mayi akhoza kupanga bwino kosa mbambo tikamba choncho timasemphanisa. That's why muone kuti even izi za girl child boy child mapezeka kuti trying to push a girl child mwana wa muna just wayambaso kumasalira kwambiri mapezeka kuti ndaonapo makampeni ena anakulandira njinga anapoenda ulendo umozi koma anasikana kwapasa njinga wa muna uja kwenda basi. So we in trying to balance the equation mwina umazaphatikiza mawana ambiri mbali na iskero nkumatiwa kwina kumakwera. I believe we didn't need to come back and start doing this the right way. Ndino chimodzimodzi maganiza chimodzimodzi palibe woposa nzache ndekuti ngati fizi yachepa hafuku onse aja kuyamba limodzi chimodzimodzi chinja. So tikukula ndi anaja osakumaziwa kuti sister wanga ika brother wanga ndife chimodzimodzi. Koma tikakula titapotoka chonchi kumafuna mazatiwongola titakalamba. Yeah, so that's my entry point. I think kwina kuti zikambirana, but for me if you ask me I really think we can do more to make sure because as my amina kama udindo they've proven. They've proven. Yes. Have they really proven? Rebecca ali ready pa ini ba ajibofya libwe kwa ini bosikirwa Rebecca ali ready pa line ba funa kulenda Malawi muzinda Lilongwe. Rebecca mawa bwino. Ziko kwambi Elvis. Nkhani tundi imene yakuti azima amayi akubonderesedwabe in terms of nkhani ya maudindo. Magawo siyana inde kundale kumene tikukhangata khazikikapo komanso magawo ena kunikota amayi ambiri mulibe maudindomo makampani mundimwe na motero tacheza na Malawi kumeneko panori ndi wabambo James Mangani amene pawapeza pano pa Best Oil pamene pa filling station chaku 49 uko mukona mwanu mukona ngati kuti mwina kodi mwina azipani zandale zikuchita bwanji pankhani kuti amayi mdziko muno adzitenga nawo gawo pa maudindo pandale. Ziko mukwambiri ine ndine James Mangani kuno ku 49 pa Best Oil. Nkhani ndaiva zifukwa ndizingapo zimene zikupangitsa kuti azimayi asamatenge gawo kwambiri kumbali ya zandale. Ndi inzoseketsa kuona kuti nthawi zambiri ndiyambire apa pa nthawi ya kampeni zokumana izi kuchalichi misonkhano kuti mukaonetsetse mukaona kuti mumakhala azimayi ambiri ochuluka amene amakhangala kupereka support koma iyo akungopita kumbali yopereka support chabe koma sakutenga gawo kumbali ya chitukuko kumbali ya maudindo kuti mukaone they're just there kupanga support chabe. So zimakhala zizaseketsa kwambiri koma kuti tifufuze mkati mwene kuti anthuwa akungopanga support akupezeka koma sakutenga gawo kumbali ya maudindo ndi chani. Number 1 tione background ya anthu ya azimayi. Azimayi nthawi zambiri mukaone kuti musiyanitse pakati pa azibambo ndi azimayi kuphunzira mukaona kuti waphunzira kwambiri amene amalimbikira sukulu ambiri ndi azibambo amuna. So udindo ujaonso kuti ukhalepo munthu umafunika ukhale zoziyeneleza kuti ukhale pa udindopo. Nthawi zambiri zoziyeneleza zambiri zimakhala chani zimakhala maphunziro oyenera kuti munthu akhale nawo akhale pa udindopo. Ndi mukaona kuti ambiri ndiofoka kumbali maphunziro amachita bwino. Mwina ndikuduweni kuti ndifunsefunso kina kuti kodi kuloza zala zipani zandali pa nkhani imeneyi muona ngati kuti sitikulakwitsa kufanele bwina kapena sobwina azimayi nakusaoneka chidwi pa nkhani imeneyi kuti atenge nawo mbali pochita ndale. Kumbali azipani sonawonso ndikuti tichakuwaloza sozala because tutengera apapa campaign itu nizotheka kupanga campaign kuti azimayi aji awakope ochuluka akhale nawo maudindo nizotheka ndithu. Taonako ndithu mayiko ena akunja timava kuti azimayi amachita machawi kutenga maudindo komano campaign ndoto pamene poti kwacho sabanised ya azimayi kufoka maganizo kuti mwina kudzionera pasi kuti iwo sangakwanitse wani zimapangitsa sikulu ndi manenayo tu chikhalidwe chathu ife imene timakulira Malawi timakula muchikhalidwe chopangitsa kuti azimayi sangakwanitse kuchita zinthu zikulu timamuonera pasi kuyambira pachiyambi mukaone maseweredwe imene amasewera atsikana ndi azibambo anyamata mukaona kuti amakula mmaganizo mosiyana mjini kukula kwawo.
so izimene zozotheka kuchotsa ndithu andale atakuchotsa koma ndikoti muna kampeni yokuti awapangitsira azimaya walimbikitsa ochuluka imaonetsa kuti imafowokerapo imachepera ndipo ndikufunsa lomaliza kodi mugaza ngati kuti kampeni ya 50-50 chaka chinocho mene tikupita kuzisankho tikwanitsa silingakwanitse zaonekeratu ngati apapa kuti tionetsetse makhansala adziwika amene ali ndi chidwi choyimira kansala amene UMP maudindo osiyana okuti mukaone madelegate ineyo ndapitako ndithu madera mamidzimu kuti awa ndi adelegate ambiri amakhala zibambo kuti mukaonetsetse ndochepa amene ali azimayi ndiye apa tilikale kumapeto zimene zimuna tikayambira kuyambirira kuti tichite machawi kuti pa nthawi ino tikhale ndi azimayi ambiri koma azimayiwo tili nawo koma soti tingakwanise 50-50 chilungamo chake chimenecho mmene murundi mmene ndazezera ndi a James Mangani akuno ku area 49 Rebecca tathokoza chifukwa cha macheza wako kulilongweko iwe usakhale ndi tsiku labwino tipite kwa Victor Chipofya tsopano akhala pa line nthawi yayitali osanathirepo ndi Mangani achipofya nkhani ndi imeneyi 50-50 campaign koma zikuonekabe kuti pena pake zikhala ngati zikutsamwatsamwa vuto lili pati azimayi nkuthekera zikomo kwambiri Elvis nkhani imeneyi ndiyovutirapo chifukwa chokuti my intentions awazakhala pure komano ikakhala kuti kukambidwirana muze imazapeza nkhani jayamba kukhota chifukwa chokuti pali azibambo ena ndithu maganizo awo ndofuna kupondereza azimayi zimenezozo sitingazithawe komanso pali azimayi ena maganizo awo ndofuna kupondereza azibambo ndipo mwezi makhala ngati zikuvutika ndiye palino anthu ngati enasi nimafuna nenene chonchi omwe timakhulupirira kunena kuti kuthekera kwa azibambo sikusiyana ndi kuthekera kwa azimayi inde pali zosiyana zina that are biological in nature that tingasinthe ngati tikamakamba the issues of childbirth breastfeeding ine ngati nzibambo singapange zimenezi pali zinaso zokuti ineyo ngati nzibambo biologically nzimayi sangakwani indimatha kupanga koma nzimayi sangakwanise kupanga komano tikakamba za kuthekera kwa ubongo the biological makeup of the brain and that of the woman I don't think that pali kusiyana chifukwa ineyo pa ineyo ngati as an individual ndikuwuzani kuti pali azimayi ambiri omwe ndimalemekeza asize yanga age yanga okuti they have achieved much more than ineyo not even chifukwa chokuti anakonderedwa kapena they had preference ina yake yosiyana ndi ine all the exposure was the same komano iwo they were able to excel more than me which is what has made me to believe kunena kuti palibe kusiyana kwina kulikonse when it comes to ability to do things of leadership to do things of kukhuzana ndi skulu pakati pa nzibambo ndi nzimayi inde there may be certain disadvantages nzimayi yakho zokhala nazo that may come because of their biological makeup komano tikamakamba za nkhani ya leadership ndikumaona ngati kuti panopono tikumayigwirisira ntchito mulakwika azibambo akumazigwirisira ntchito zija kumanena kuti ayi nzimayi azikhala ku nyumba aziyang'anira ana asamakhale ku parliament ncholinga chokuti iye uja afuna kukhala ku parliament nzimayi akumazanena kunena kuti iyayi azibambo mukutipondereza ndiyeno mutipase ifeyo kuti mpata kuti nafe tudakhalina ku parliament so zimezi zikumalo ano chifukwa cha unbalanced way of looking at things that's one aspect somwe ndingayilowere yachiwiri wanda anayitchulapo nkhani ya chikhalidwe chathu tiyenera kusintha zimenezizi I agree kunena kuti ziyenera kuyambira tili ana ang'ono aja kumaphunzitsa kunena palibe kusiyana kwina kulikonse kuthekera kwa nzibambo ndi kuthekera kwa nzimayi chifukwa it has happened kunena kuti mina anenera wanda in trying to help the girl child kupeza kuti the boy child is going down now chimachitika nchokuti boy child uje would want to fight back that's why they've said in trying to promote women you are demasculinizing men now men are starting to see if now they'll start to fight back you're taking
2 steps forward and you're taking 5 steps backward. Chifukwa choti simukuzipanga balance zinthu zija kunena kuti iya tonse chimozimozi tiye tipangeni address chabwino. Let's say for instance amayi amatha kupita for maternity leave, which is understood kuti akayang'anire ana. That is something that needs to be looked at as something that okay mukamapanga compete amayi ayenera kupasidwa an upper edge chifukwa cha that issue that has got to do with the biological aspect yomwe ikhoza kupanga affect their leadership ability. Komano where a man and a woman are the same, there's no biological effect there. I think pasamakali kusiyana kwina kulikonse. That's the only way that nkhani imene itikozotana nayo. The third one is our religious aspect. We are a religious nation kwambiri, and mukayangana most of our religious teachings, they almost don't give women an opportunity of a leadership roles. So TNISO nitipange so reflect ku ango imeneyo. Kaya muyangana ziphunzitso za Chisilamu, kaya muyangana ziphunzitso za Chikhristu, muona kunena kuti as a mind nthawi zambiri they're not given that prominent role of saying kuti akhoza kutenga nawo mbali pa nkhani ya utsogoleri. So zinthu ngati zimene zina ndi zina zokuti tiyenera kumazumikira as we are reflecting on this topic ya gender. Chabwino tipireso kai kwa Sam Kalimera tani ndi atolankhani wake na kuti bwere kwa alendo athu. Sam Kalimera uli palaini bwalondirako ndiye sawapeza amayi kumeneko. Sam. Hello. Sam Kalimera ukundimva no? Hello Sam. Uvekera pansi ndithu mwina nkhani ndi mafoni wa akakari kulumikiza zochitika zina koma uveke bwinobwino iweyo chifukwa ndikuona kuti akugwiragwira apa pamenepo bwanji Sam tayankhula tive. Pamenepo ndewa bwera bwino. Ndendi mati mawa bwino choyamba ndiye sawapeza amayi kumeneko. Kapita ndazi bambo. Obviously amayi apezeke bwanji oti amayiwo wauze tukamba nkhani yanu pano tenti kambi amezi akuti imevocha kuti izimene zoenayi ndeyatsogolera bwanji ukamba zolimbikitsa tu amayi pandale chabwino kupita patsogola amayi koma akana kulankhula kumakanda chabwino ndi munthu wina pano amone pina nda ine ndi Stephen Zimba kunoko kumzuzu kodi muona bwanji nkhani ya amayi pandale kuti mwina mangati dziko tionetsetse kuti make amayi 50 kuso abambo 50 ka parliament ka local government kuja kuma council muona bwanji tikozochita bwino choyamba ngani imene ndiyofunikira kwambiri kuti zitamatero kuti azimayi 50 azibambo 50 komano kunena zoona brother Sam background yathu kunoko pakachitidwe ka zinthu pakati pa amayi ndi abambo inasokonekera pachiyambi. Mukumbukira inuyo ndine apa kaleko ndithu ngakhale timaphunzira kuti role of a boy and a role of a girl pa nyumba zimapezeka kuti nakuti zonse zokhuza msikana amapezeka kuti nzopangira pachani zopangira pa nyumba osatuluka kunja koma akakhala wamphongo kapena kuti nyamata amapezeka kuti ndi amene akupita madera osiyana ndiye zimene zija zinapanga affect ngakhale sogoloso la ndale chifukwa panopo zikupezeka kuna kuti amene ali ndi kuthekera koyankhula kapena kumaonesera kuti ali ndi usogoleri amakhala azibambo pamene azimayi amakhala ndi manyazi monga mwanena paja kuna kuti ayi pali nkhani yanu pano pesa ivo ine yayi nkhani sikuti kuyamba pano ayi inayamba mambuyo ndiyeno tani mmene ndimapitako kuna kuti zikufunika kuti tiyathandizire azimayiwa tinene zoona aliyense ali ndi kuthekera sikuti azimayiwo pamene mwina sakuchita bwino mundalemu sikuti alibe kuthekera ayi alinako kuthekera ndipo azimayi tinene zoona kuti tikamanena zakatangalezi sinaonepo kuti azimayi ali involved ndi mphongo zimene zimatizunza moti zimayi
ngati amakwanisa kusungako ndalama yoti tomato iniwe kupita kunsika inuyo asamu mukabwera kwa 100,000 mukakhala ngati akuberani koma mzimayi amakabwera ndi chifukwa chani amapanga budget ndipo akamanena chinthu amakhala kuti akunena chilungamo sakunama olo makampeni azimayi ndinene pano tiyena kuti tiathandizire chifukwa chimene amalonjeza amaonesesa kuna kuti achichite zasiyana ndi amunafe. Ndithokoza kwambiri Elvis nali kuno ku 4 Ways kuchiputula mu mzinda wa Mzuzu ndivomereze kuti mwina ndiperekeso mpata kwa ena. Sam tathokoza amene Sam Kalemera ku Zuzu ndiye atipirizo kesi nalito amagi kathewera banda paini pamukanalipobe nkhani ndi imene mukuoneka kuti makhangaliso pena makana kuchita zinthu zinokha amayi ya ife zimenezo ayi 1 2 komanso tikalimbikitsa kwambiri kuti amayi ndi abambo tifanane 50-50 in society pali maroza amene abambo amanena kuchita amayi samanena kuchita kuti zinthu ziziyenda bwinobwino mungazibalanse bwanji zimenezi? Zikoma kwambiri mwina ndiyambe kuyankha hapo pa nkhani yoyo yomanena kuti amayi amakana kupanga zinthu andapo kumapeka chisanzo cha amayi amene amene akupangidwa interview akana ndizoonadi zimachitika kuti nthawi zina amayi amakana. Why? Because nthawi zambiri women have not been socialized for public life. Ndadi mene tuwenda tizinzetsa then ndigwizaenda awanda zijamanena ziyoti socialization ati makhaya anthu wanje you find this socialization imene atsikana ndi anyamata amapangidwa nyamata amakonzekeresedwa for public life nsikana akukonzekeresedwa for private life imene nthawi zambiri makhaya pakhomo ngezi makhadi zovuta kuti mzimayi amene wakulitsidwa akuganiza kuti yesa akwenda kuti aziyankhula kugulu sakwenda kuti azionekera kugulu sakwenda kuti azipereka maganizo lero ndilero kangompasa microphone kuna kuti tayankhulani pono zimakhadi zotani zovuta koma kuti zikusonyeza kuti amayi sangati amayi akhonza kuti how we have been socialized ikukhali bwebuka iwanda afuna alankhule sopopopo wanda mama yes zikumveka ndino mukuona papa tili busy kufusa zipani kuti bwanji sitikupereka mpata tikumalondola kumaka esera kukonzera kutsogoloko kapena tikubwera kumeneko ndiuchiweni mofana ndinene nchokuti nde apa chimene chiwena chishitike nakasiti kunena kuti yayi tiwena tiyambe kuona kuti socialization ikwenda bwanji ndizoonadi pamene tikuyang'ana kuti socialization ya anyamata ndatsikana ikwenda bwanji tiyambeso kukonza zimenezo zinakwika kwa amene anakula kale ndiye ndibaye timabweresa nkhani ya affirmative action kuti pozindikira kuti pali gapu yayikulu amayi akusalira koma ndakulu kale kuti tingapange bwanji. So if you look at the political parties you find that azimayi alimo minimum and azimayi alimo otekera otatha kukwanisa koma chimene chimavuta china choti ma systems ama political parties ambiri samalola kuti mzimayi atuluke akhale pamwamba ndipo kuti naye papasidwe mphamvu ngati mene amapasidwa the counterpart. Inu muli ndi zitsazo musanapitirize mukunena zoona muli ndi umbono otani kuti zipani zimatseka kuti amayi musakhale pakoti? Ndiye ndiyambe kuyang'ana ma systems amene amasatiridwa ndi zipani chifukwa tisokuti anthu amachawima pachulu nkumana kuti ife sitofuna amayi kuti atenge nawo mbali koma ma systems amene apangidwa in place ndi amene amakhala kuyankhula kuti kodi amene wawa akupereka mwayi wofanana kwa onse ndio peza kuti ma systems ena amene amakhala kuti alimo ma political parties amakhala sakupereka mwayi wokwanira kwa onse. Mwachisanzo anthu akupita kuma primary tiyang'ane ma delegates ndi ndani upeza kuti ma delegates ambiri ndi abambo amayi ndochepa ndio obvious pepe popo mwasiyanisa kale the number of voters zasiyana kale za abambo ndi amayi ndio kuti pali mzimayi mwina amene amafuna kuti ayimire kapena kuti wayimira kumene koma mwina sandi a support yoyeneleka kwa azimayi azizaki for even the number of voters who are women is few. Pali nkhani yokuti panopa zisankho zathu zikugulidwa ndi ndalama nde tikayang'ana kodi amene amakhala ndi ndalama zambiri ndi ndani chifukwa kuti anthuwo anakulitsidwa pakuti iwo sangakhale mu public life kwambiri kapena sangakhale ndi zintchito zimene zimapatsa ma resources kwambiri upeza kuti azibambo namene ma resources ambiri than azimayi nde zisankho zapano ndi zogula amene ali ndi ndalama zambiri
agula anthu kuti amuvotere amene alibe ndalama sagula anthu ndezi kumachitika zimene zozo mu zipani zosiyanasiyana ndeti kamana kuti zipani masystem zawo amene akuyika sakukomera amayi. It's not what is munthu wachipani anayima nkufuna tikufuna amayi muno koma what they have put in place as their own systems of doing things zimene zozo zopangisa kuti ena akhale ndi mwayi waukulu ena asakhale ndi mwayi. Ndiye mukayang'ana nkhani ya delegates, who are the delegates? You find more men are delegates than women. Mukayang'ana nkhani ya ndrama, who have more money than women than others? You find more men have more money than women. Ndechifoti zisankho zathu sizimatengera kuti kodi munthu amene akusisa mfundo ndiuti zotengera amene wati pasa ndrama kwambiri ndiuti upeza kuti amene akuyenda kuti amene akusankhidwa kuti apite kumeneko akhala mzibambo amene ali ndi ndrama zambiri. Palinso nkhani ya nkhanza imene kumachitika kwa azimayi. Ife tikugwira ntchito ndi azimayi on the ground. And pali ma primaries ena amene mzimayi amaita kundiyimbira foni kumanena amayi zimene zikuchitika kuno nzopsa. Kupeza kuti chifoti mzibambo wadziwa kuti mzimayi ndi amene watchuka pa ground. Koma chifoti iye sakufuna kuti aluze ma primaries. Kubwera ndizi masags anyamula mapanga nayo zimene zochitika on the ground. Anyamula mapanga nayo ati ndakutchula dzina la mzimayiyo ali kuti leo titsana naye ali kuti leo titsana naye anthu nkuchita kuthamanga kamuza mzimayiyo chonde usatuluke mkasi muno ukatuluka mkasi muno ukhapidwa. So zinthu ngati zimene zonso ndi zimene zimapangisa kuti amayi asakhale ndi mwayi okwanira ngati wa azibambo kuti nawo satenge nawo mbali pa zinthu za maudindo. So we are talking about such kind of things kuti ngati zipani za ndale zingakhedi zindi chidwidi kuti amayi atenge nawo mbali ndekuti akuyenda aonesese kuti the playing field has been leveled. Ndicho ngati sachite disadvantage munthu wina kuti asatenge nawo mbali. Wanda ngati Malawi ngati dziko akuluza chani pokhanda amayi ochepa maudindo. Iwe ukaona amayi amene achitira sinakhalapo ndi president wa zimayi ku Malawi kuno komanso pala amayi ena andale anakhalapo ndalemu taonanso ine ndimakonda kuchita extend ngakhale kuma kampani kakoma but taonanso ena akuchita kobwino mabongose nayi ndi mayi Chizuma ku ACB kuja anthu anayamika anachita kwa one of the best ACB directors Malawi has ever had. Ndiye sondivomereza pamenepo. Malawi akuluza chani pokhanda amayi ochepa maudindo. Elvis, hii ndi nkhani yokuti ineyo I'm passionate about it. Chifukwa kuti somehow ineso ndimafira kuti ngati nzibambo ndikuyenera kuti ndi sinthe mmene ndimapangira accept amayi. Sometimes I apologize malo mwazibambo anzanga ngati mapangira anthu amayi. Zisanzo ndi zambiri Elvis. Ukayang'ana hivi tikubungwe la Malawi Electoral Commission. I think kwakhala amayi kwambiri kuposa bambo ngati sakulakwa. We've had Justice Anastasia Msosa I think kubwera kawiri. Kubwera koyamba I think choyambira cheni. You can imagine naliro yovuta nthawi imene kuchoka ku one party system kupita ku multi party. I think she transitioned us bwino. It was perfect and I think that's why she had to come back. Taonapo even as we speaking now kuli amayi kumene akuyendesa zinthu zawo. So zokuti amayi amapanga deliver for me the same way muona kuti palibe amene ali perfect. Amapezeka kuti pena na also ali ndi focus zawo just like minali azibambo. But ndimafuna nditabwerera pang'ono mena nayankhulira mbambo wina wake even kunzuzu chamacheza uja amakamba even nkhani za corruption malingana ndi perception yawo ya iyeyo and is entitled I think to his opinion perception and his own opinion. I'm a balancer and how women are able to manage things and budget things. So for me how we lose out is because tidapangisa kuti anyamata akamakula azikula umaona ngati kuti msikana sanga kakhale pa usogoleri. Zimene zijazi zimakhala ndi kuthekera kukakhala maganizo mwa munthu nakhalapo kusikula kunja umene mapanga maphunziro. Nthawi zambiri pakachitika zachisokonezo apolisi amabwera amatifunsa ife chifukwa choti na anthu kuda. And it was in us kuti mafusa mpana police kuti are you asking me because I am black? Do you understand? It's the same way now. Because of that, I understood how women felt. Mapanga chifukwa choti ndi mayi ukuona kuti so mukakula ndi chimene chijaji chimakhazikika mwa iweyo. That's why muzaone hivi tikakhala kuti tili makomita oti tufuna tiyendese mwina uje ukwati mupeza kuti kukakamira ndithu anthu afika pa jomadikira nzibambo kuti asakhale chair woyendesa committee. I always tell women kuti amayi tiyeni tisankhe mayi pano pa azibambo will support you the same way you support us. So support role
imakhala mbali zonse. So as a country we're losing out because there are so brilliant women out there that are not given chance just because ndi mai. It's very unfortunate kuti munthu uzipezeka kuti ukulephera kupesidwa opportunity chifukwa cha chinthu china chake that cannot affect your delivery. Menda kuziramu kuti kumwe ndinaliko zimatipweteka kwambiri ifeyo. Ine anandipeza siku inake ndakhala pa table ndimagwira ntchito anandifunsa kuti are you security because amaona ngati munthu okuda sangakhale ndi computer kumakhala bwana. I was a manager. I was managing a certain section and I was like, you are security, why do you think I'm security? Amafuna kufunsa za security and they came to me and asking me if I was security. Why? My skin was reminding them of something that I was not. You understand? And it feels bad because the women, because of gender, they should be marginalized. It's wrong, chief. But don't say we are to blame. As a bambo, we are not disintegrated. As a maiso, disintegrated. We are tiambe kuli mwana zati manena kuti kumphunzitsa mwana kuti ngati chisali chako usatenge. That's how we're going to end corruption. Ngati nzimai ndi chimozimozi ndi abambo kumbukira jana makamba kuti nkaphunzira ma roles of girls and women we not disinte achipofya kambapo za zipembezo zathu zikhalidwe zathu abwana ndizosokonekera ukuku andi pali anthu ena kamakhulupirira zimene zozo kuti nzimai simungamuike kutsogolo kuti muzau zatakula bwana pano mutani muione Beijing platform ija 1995 is 30 years down the line. We should have been kumapita kumera mpoyambako pano pa mzimayi wa 30 years ndo wankulu tikakati namba kumasenta mwe kujako would have changed a lot of mindset. Anyway apase sompata misomali yankhulepo misomali muli palayi ni bet ndiyesa ndilipo akambapo mayi kathewera banda kuti ayi kuma primaries amayi ena kumana ndizokhoma ndithu tatiuzani kuti inu munayeserako kapena ma primaries pena pache experience yanu njotani kuti ngata mukuseka eneyo ndinayesera actually ndimafuna ndikufunseni kuti kodi inu sa DPP mwapezeka bwanji independent kuti sidavuta kuti paniko nde mwaitsika talongosolani munakumana zotani ngata amayi nakumana nzokhoma kuma primaries kuma primaries athu anayamba bwino tangu likumbusani sodera lija limene kumula njesento chabwino ma primaries anga ma primaries athu anayamba bwino ineyo ndinamuuza monitor wanga kuti uzindiuza zomwe zochitika nangasama tipanga blindfold right nde monitor wanga anandiuza kuti zikuenda ashabe zikuenda tikuwina and ndimamba mena anthu amayankhulira the next thing monitor wanga kuti tina chake chochitika kumbuyo anachoka kuthamanga kupita ukachita check. In short anthu amene anaona kuti akuluza amene anada abambo anayamba kuchosa anthu panzere wanga okay and ma primaries athu anathera panjira kunalibe vote counting there was nothing like that. Nobody signed kuti wawina ni ndani. Ndinapanga lodge a formal complaint to the party. Tinaitanidwa ku I have to say this ku kangaroo court. The next thing ndinauzidwa kuti wawina ndi Zibambo. Okay? So Zibambo anawina without any vote counting. There was pretty much nothing. Tikatira fuse panopa lero. Amene anachita declare kuti Zibambo ndamana wina asakuza nikuti anawina ni mauje ndima vota ngati tazongosola so kuti anachita arrive to that region decision banje. So this is what ndifake ndofuna kubwizana nawo madam Kathewera Banda kunena kuti political systems they are a problem. Komanso ndanena kuti ku political systems kuli anthu amene amapanga ma decision akapanda kumukonda munthuyo samutani samusaku they will find a reason no matter what. So ngati ineyo nzimai they have their own reasons because kwa zimai zimai amene ali maybe for lack of a better word amene amadziwa ma rights ake ama is considered to be what zitu kumula arrogant. Koma you know the stereotypes anatuza kuti ife azimai tisikhala aja kuti taizose yes bwana you know koma ukakhala kuti wewe kudziwa what your rights are okay you are considered you are given all the negative terms. So the point is ineyo as a woman amene ndikuziwa my rights anga ndikuima as independent because I have to fight. Amanena kuti ngaduta pande kuchita fight injustice iweyo so you are part of the progress. Ineyo I'm fighting injustice. I'm siding with the people. Anthu amene anandivotera ineyo kuma primaries akunditsatirabe up to date anandiuza kuti
amaino musatani musaime amene musasiye imani pano kaifeti kutani nde inuwe musanapitirize mukono kuti zimezo zinachike foni na azimayi kapena anthu ndongosokoni ndakuba chabe basi ndi anthu ongosokoneza chabe basi komanso patri nayo ndine zimayi chifukwa chaito ndinu mayi ndine mayi amene ndimadziwa maraits anga nde azibambo ndi azimayi ena amene ali kumbuyo pomwe politipo patripo sakufuna munthu amene ali maso ake otseguka. You know, that's another problem. Akufuna munthu amene azikampanga control. Like I said, kuti ukakhala mzimayi amene okudziwa, okay? They don't want you. They think kuti okay, uyu akabwera, you know, atisokoneza. I want to go and fight for the people of Mulanje Central ku parliament. My policies. Tione my policies amene tikwada ndaula panopa ngati ma affirmative action iwa. Tiatenge kumene koko. Ineyo I want to see a mentorship program yokuti azimayi achoke zinthu zomwe tikunena za stereotypes. Azizwa kuti as a woman you have all, you know, everything that you can do. Because tikamapita ku school, for example, okay? I went to school at a different time. I'll be able to speak. But in the makatu number 1 in class manga. Chabwino program mbere kumapero ndikufunse nifunso ili iniyo mumaona ngati kuti mungabweretse chani as a woman chimene chikusowa panopa ku leadership ya kumalawi kuno chimene chingasinthe chifukwa papero pake nkhani yofuna kuti dziko lino lizipita kutsogolo zizitukuka, one of the poorest countries dziko lapansi ni Malawi. Iniyo ngati amayi mutapambasidwa mimba mungasinthe chani? Ineyo chomwe ndingasinthe kuti tiziyang'ana zinthu zoti what do we need to do? This country has been stagnated for a long time. Ndichifukwa chani? Pali ma issues zinthu ngati nsanje zomwe timanena zija, corruption zomwe timanena zija. Komanso anthu, we have to work in the interest of the common man. Tizimuyang'ana munthu wakumudzi, tisamaziyang'ana ifeyo. For example, why should somebody have 10 cars? Gomwe munthu wakumudzi alibe ndi nyumba yomwe, alibe ndi he can't even access water or clean water. Ndiye tiziyang'ana kuti kodi munthu wakumudzi tikumpangira chani zokuti munthu uja abwere tikhale pa level imodzi. Komatu mayi misomala alipo soto amayi akuba. Musamangota abamba amayi so akatangala alipo. Okay, no, I'm talking, okay, in every situation kumakhala my exceptions. Koma tiyang'ane the overall. Azimayi amakhala, they are more empathetic. The amayi amakhala ndi mtima woyang'ana anthu ena. That's why ndanena kale koyambirira kuja kuti mukapita pakhomo pombani mzimayi wabwino. Mukaona kuti pakhomo pali well organized. Okay, chifukwa cha zimayi samangoziyang'ana zayika. Chifukwa mavuto ambiri amene timakhala nawo padziko pano olomboma mdziko lathu lino amachita amene amapanga solve pakhomo ndi zimayi. That's why zimayi apite ku parliament. Zimayi akapita ku parliament kumene kuchako akabweretsa mapolisi onena kuti akhale othandiza. Tifuna kuti dziko liti tukuke. Chabwino. Dziko liti kulitukuka palo khalitu kukatife yathu. Chabwino. Zimayi akhale mkulu limene. Ndiye nurekane pamenepo ti amayi maki katewera banda nanunso mwachidule kwambiri ndi mangazano zotsiriza pa nkhani imene azimayi tatukule bwanji kuti akhale maudindo mwachidule kwambiri. Zikomo kwambiri pali zambiri zimene zoyena zichitike kuti amayi atukuke m'maudindo. Choyambirira ine ndiyang'ana ku nkhani ya ma political parties. Yafika nthawi kuti ma political parties they should walk the talk. Asamangoyankhula kuti ife tifuna kuti azimayi akhale m'maudindo koma azionesa so from their political parties. Chakamba kuonesa kumeneko ndi kuti alesa adzasatira. For example, if you look at central executive committees of political parties, you find there are very few women. Maybe a committee of 10 people, it would have 2 women or just 1 woman. So already they are portraying a picture. They are giving us a message. And that message which they are giving us is we don't believe that women can be leaders. Chabwino, tirekire pamene achipofya mwachidule kwambiri. Hello? Achipofya kana tawa wanda ingotsiriza ndiwe utsirize modani. Elvis, pamene tufuna kutukula amayi tisapondereze abambo. Pamene tukufuna kutukula abambo tisapondereze amayi. I think it is pasana fair ground. My Joyce Banda adabwera nthawi inake ndi slogan yonena kuti kukhala mzimayi sichifukwa. I thought kuti maybe anthu ankachichita associate ndi chipani. But ninkaona ngati nali slogan yabwino because imayankhula zambiri in just one slogan. Munthu wina akasakhale disadvantage
just because ndi mai tabwino pamene pangakhale ma equal opportunities tisamamuone munthu gender yache tizimuona munthu kuthekera kwache kodi ndi othekera ndi ophunzira bwino zokuti munthu yo ndi mai therefore iyayi then tizingoona ma abilities and capabilities. Gender should not be a factor. Tanishu chabwino tathokoza Wanda Msisia Maki Kathewera Banda kumaso Victor Chibofya chifukwa chokhala nafe program ino Roda Gadaba Misomali so tuthokozeni ndi aturankhani atonse amene atenga nawo gawo program yathalira kulinji timalimbikitsa amayi pano kuti atenga nawo gawo maudindo in the office wa Hawaii na program ngati yomwe ikufika November kuyambira nthawi ya 5 minutes past 7 mpaka na 5 minutes to 8 pitizani kumvera Wailesi Times. Amalawi kulinji no kulinji kumabeja kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja Yena manji Nanga ngani zonyati sasikulijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzile diyo kukulijani Oh kulinji Digudalila inu Oh, Guliji.